Chainsaw Man regresará en 2025. Durante el panel para la franquicia de Chainsaw Man en el evento Jump Festa 2025 se reveló un nuevo video promocional para la película Chainsaw Man The Movie, Arc. El video confirma que el estreno está programado para algún momento del año 2025 en Japón, y lista cambios importantes en el equipo de producción. Reina Ueda interpreta a Rece en esta nueva producción. Hasta aquí el video. Como siempre, agradecerles si llegaron hasta el final. Recuerda suscribirte para que no te pierdas de nuevas noticias del mundo del manga y anime todos los días.